El rugido de la multitud, un muro de sonido que golpea el pecho, ahoga el propio aliento. El olor químico del tartán se mezcla con el sudor ajeno, quemando las fosas nasales con una intensidad brutal. Adelante, la silueta imponente de la jamaiquina, un rayo de neón que devora la pista, inalcanzable, dominante, ya coronada por la mirada de los jueces. Nuestra mexicana, una sombra apenas en el carril exterior, perdida en la vorágine de la velocidad, irrelevante ante los ojos del mundo. Sus pulmones, un fuelle castigado, cada inhalación un suplicio, cada exhalación un lamento ahogado. El ácido láctico, un incendio subterráneo, devora los muslos, pero el corazón late con la furia ancestral de un guerrero mexica. Demasiado tarde. La pregunta se ahoga en el estruendo. El tiempo se estira cada centímetro, un abismo de agonía. No hay escapatoria. La tierra del altiplano, que forjó su aliento y su espíritu, ahora se siente lejana, un eco tenue en este infierno de velocidad y asfalto. Los músculos de las pantorrillas, duros como piedra ancestral, amenazan con desgarrarse con cada zancada forzada. El sudor, un río salado que ciega los ojos, se mezcla con el polvo fino que levanta el vendaval de las potencias mundiales. La jamaiquina, un prodigio de la genética y el financiamiento millonario, avanza con una fluidez que parece desafiar la física, una máquina de precisión fría, observada por los comentaristas foráneos que ya dictaron sentencia. Nuestra guerrera, apenas un fantasma en el carril 7, su rostro una máscara de esfuerzo puro, el gesto de la derrota ya grabado en la mente de la audiencia, irrelevante, insignificante, un mero telón de fondo para el triunfo extranjero. La silueta de la jamaiquina se agiganta, imponente y casi burlona, llenando el campo visual de nuestra atleta. Un parpadeo en la periferia y su ventaja se amplía, un abismo insalvable que se abre con cada metro de esta recta final. El desprecio no necesita palabras, se siente en el aire denso, en el eco de los pronósticos rotundos, en la frialdad de las miradas de los equipos rivales que ya celebran mentalmente la victoria de su favorita, la que viene de cunas de oro. El olor a goma quemada, a esfuerzo ajeno y a una derrota inminente impregna cada poro del ambiente. Pero en lo más profundo de su ser, donde habita el espíritu indomable de su estirpe, una chispa, pequeña pero feroz, se niega a extinguirse. Es la furia contenida de una nación que ha aprendido a luchar contra todo, incluso contra el tiempo. El recuerdo de aquellas palabras arrogantes, jamás perderé con una mexicana, resuena como un latigazo en su mente, más doloroso que el ardor en sus pulmones, más profundo que la punzada en sus rodillas. Cada fibra de su ser grita, implora un respiro, pero el honor de su tierra, de su gente, es un peso más grande que el plomo en sus piernas, que la agonía en sus brazos. La pista se vuelve un túnel sin fin, las luces del estadio se distorsionan en halos borrosos, el mundo exterior se disuelve. ¿Qué importa el dolor, la humillación anticipada, si se puede arrancar una milésima de segundo más? La garra, esa fuerza inexplicable que nace del corazón y la sangre mestiza, empuja contra la resignación. Aunque todo parezca perdido, aunque el tiempo se haya agotado, el espíritu de México se niega a caer sin pelear hasta el último aliento. Los cronistas de las cadenas globales, con su acento impecable y sus gráficos infalibles, ya habían dictado sentencia. Una jamaiquina, con un historial de récords que brillaba como oro puro, ostentaba los mejores tiempos del año, una consistencia férrea que la colocaba en el podio virtual antes siquiera de que el disparo de salida se disipara en el aire. Sus estadísticas eran un muro impenetrable, 0 derrotas en las últimas 20 competencias, un promedio de velocidad que humillaba a cualquier contendiente. Nuestra mexicana, en contraste, era una cifra menor, un nombre apenas pronunciado en los recuentos. Su mejor marca personal,
un suspiro de esperanza comparado con la perfección robótica de su rival. Para ellos era un mero trámite, una confirmación de la jerarquía mundial, no una competencia real. Las pantallas gigantes del estadio, con una precisión cruel, proyectaban el currículum impecable de la favorita, un desfile de patrocinios millonarios, entrenadores de élite y laboratorios de biomecánica. Su figura, esbelta y poderosa, era el resultado de una inversión de recursos que a nuestra atleta le habría parecido un sueño inalcanzable, una fantasía de otro universo. Mientras la jamaiquina se forjaba en complejos deportivos de vanguardia, con dietas diseñadas por nutriólogos de renombre y masajistas personales, la mexicana había pulido su técnica en pistas de tierra, bajo el sol implacable del altiplano, con el eco de las palabras de aliento de su familia como único capital. El contraste era brutal, la narrativa ya escrita por los poderes fácticos del deporte. Los expertos europeos, con Nindochens, sus gafas de montura fina y sus aires de superioridad intelectual, analizaban cada movimiento de la jamaiquina en cámara lenta, alabando su técnica depurada, su explosividad innata, su zancada perfecta. Su discurso era unánime. La fuerza bruta y el corazón, aunque encomiables, jamás podrían doblegar la precisión científica y la preparación milimétrica. Desestimaban la garra, el espíritu inquebrantable, como meras anécdotas folclóricas, incapaces de alterar el resultado que las matemáticas y la genética ya habían pronosticado. Para ellos, la mexicana era una competidora valiente, sí, pero condenada a la periferia, a la derrota digna, nunca a la gloria. El clamor de la multitud, aunque vibrante, estaba polarizado. Las secciones reservadas para las delegaciones extranjeras ya vibraban con una anticipación que rozaba la arrogancia, sus banderas ondeando con la seguridad de un triunfo inminente. Los fotógrafos, con sus lentes de teleobjetivo apuntando al carril central, apenas volteaban a ver la silueta de la mexicana, ya descartada de la narrativa principal. El aire se cargaba con la expectativa de la coronación de la favorita, un ritual preestablecido donde nuestra guerrera era apenas un adorno marginal, un personaje secundario en la historia de la victoria ajena. Era un juicio silencioso, un veredicto colectivo que pesaba más que el plomo en las piernas. A pesar de la avalancha de números, pronósticos y desprecio tácito, la mexicana sentía el gélido aliento de este juicio global. Cada centímetro que la separaba de la jamaiquina era un recordatorio de las voces que la habían condenado desde antes de pisar el tartán. El ardor en sus pulmones era apenas una brasa comparada con el fuego de la indignación que le quemaba el alma. La humillación no era solo personal, era la de una nación entera, la de su gente que desde la lejanía esperaba un milagro. Su cuerpo, al borde del colapso, se negaba a doblegarse ante la lógica aplastante de los números y la arrogancia de los poderosos. El aire que ahora le sofocaba los pulmones en este coliseo global no era nada comparado con la densidad helada de las madrugadas en la sierra oaxaqueña, donde cada bocanada era un desafío, un raspado gélido en la garganta. Ahí, entre los pinos que se alzaban como centinelas milenarios y la tierra rojiza que se aferraba a sus tobillos, forjó su zancada. No había pistas sintéticas de última generación, ni cronómetros digitales que midieran cada centésima con precisión quirúrgica. Solo el sol inclemente que la despellejaba la espalda, el polvo que se le metía hasta los huesos y el reloj invisible de su propio pulso, marcando un ritmo ancestral. Era la fragua de la adversidad, el crisol donde se templó su espíritu, lejos del brillo artificial de los estadios. Sus músculos, que ahora ardían con el fuego del ácido láctico, no conocieron los sofisticados aparatos de gimnasio ni las piscinas de crioterapia. Su gimnasio era la montaña, sus pesas, los troncos caídos y las
piedras que acarreaba para ayudar en la milpa. El dolor, para ella, no era una anomalía a tratar con masajes especializados, sino un compañero constante, un maestro severo que le enseñó los límites y cómo empujarlos más allá. Sus pies, curtidos y callosos, eran el testimonio silencioso de miles de kilómetros recorridos descalza o con guaraches viejos, sobre terrenos irregulares que habrían destrozado los delicados arcos de sus rivales europeas. Cada fibra de su cuerpo era una cicatriz, un mapa de batallas ganadas en la soledad del altiplano. La escasez, esa sombra perpetua que acechaba en cada rincón de su vida, fue su entrenadora más implacable. Mientras sus adversarias lucían calzado deportivo de carbono, con tecnologías que prometían milagros de velocidad, ella corría con zapatillas remendadas, cuya suela ya no ofrecía más que el recuerdo de su agarre original. Su dieta, lejos de ser un compendio nutricional diseñado por expertos, consistía en frijoles, tortillas y el ocasional huevo, la energía pura y sencilla de la tierra que la vio nacer. No había suplementos, ni vitaminas importadas, solo la fuerza bruta de la voluntad y la fe inquebrantable de su abuela, que le preparaba atole de maíz para darle aliento antes de cada amanecer. No corría solo por el metal que esperaba en el podio, ni por la gloria efímera de un récord personal. En cada pisada llevaba el peso invisible pero poderoso de las esperanzas de su pueblo, de su familia, de cada niño en la sierra que la veía como un faro de que lo imposible no existía. Recordaba las miradas llenas de orgullo de sus padres, los sacrificios de sus hermanos que trabajaban el doble para que ella tuviera un par de tenis más o menos decente. Su carrera no era una elección individual, sino un pacto sagrado con su comunidad, una promesa muda de llevar un pedazo de su tierra y su espíritu a donde nadie más creía que podía llegar. Los expertos foráneos, desde sus cómodas butacas en los congresos deportivos, analizaban con desdén sus métodos de entrenamiento, tildándolos de primitivos o poco científicos. Se reían de sus largas carreras en la montaña, de su insistencia en el trabajo de fuerza con el propio cuerpo, sin máquinas. Para ellos, la altitud era un factor de aclimatación, no una forja de resistencia pulmonar. Su técnica, pulida por la necesidad y la intuición, era vista como imperfecta, carente de la elegancia y la eficiencia que solo la biomecánica de vanguardia podía ofrecer. Desconocían que cada zancada en la tierra volcánica era una lección de resiliencia, una danza con la gravedad que ninguna pantalla táctil podría jamás simular. La indiferencia y a menudo el desprecio tácito que recibía de la élite deportiva global no la quebró, la forjó. Cada vez que su nombre era omitido en las listas de favoritas, cada vez que la cámara pasaba de largo para enfocarse en la brillantez de sus rivales, una chispa se encendía más profundo en su interior. Aprendió a canalizar esa frustración, ese ardor de ser invisible, en una furia silenciosa que se convertía en combustible. Su fortaleza mental no provenía de psicólogos deportivos ni de sesiones de meditación guiada, sino de la constante lucha por ser reconocida, por demostrar que el corazón y la garra mexicana podían más que cualquier presupuesto o laboratorio de alto rendimiento. Fue en una de esas noches, bajo el manto estrellado del altiplano, que comprendió la magnitud del abismo que la separaba de la opulencia de sus rivales. Vio un documental sobre el entrenamiento de la jamaiquina, sus pistas climatizadas, sus equipos de nutricionistas, el brillo de sus medallas. Y en lugar de sentir desesperanza, una determinación férrea se anidó en su alma. No era solo ella contra el cronómetro, era la historia de su tierra, de su gente, contra la maquinaria perfecta del primer mundo. Esa noche juró que, aunque su cuerpo se partiera en 1000 pedazos, su espíritu no se doblegaría. Correría por cada uno de los suyos, por la dignidad de México, hasta que el último aliento se le escapara. El disparo, un estruendo brutal, laceró el aire y el silencio tenso que precedía la contienda. Nuestra mexicana, con un arranque forjado en la escasez, no poseía la explosividad de la jamaiquina, cuya figura se proyectó como un relámpago, devorando los primeros metros con una fluidez casi insultante.
El olor a pólvora quemada se mezclaba con el aliento gélido que raspaba su garganta. Cada inhalación, un desafío. Cada exhalación, un suspiro contenido. Los músculos de sus pantorrillas, duros como obsidiana, respondían con una lealtad férrea, pero la distancia con las favoritas ya se percibía como un abismo insalvable. El tartán vibraba bajo sus pies, un lienzo de velocidad donde ella, de momento, era solo una mancha difusa en la periferia de la gloria ajena. Los primeros 100 metros se extendieron como una eternidad, un martirio de velocidad y potencia que la separaba más y más de la vanguardia. La jamaiquina, una flecha oscura e impecable, abría una brecha con una facilidad que helaba la sangre, su zancada un metrónomo perfecto, cada fibra de su cuerpo una máquina de precisión suiza. Para nuestra guerrera, el ácido láctico ya comenzaba su asedio, un fuego insidioso que le trepaba por los muslos, amenazando con paralizarla. Los gritos de la multitud se enfocaban en las líderes, sus nombres coreados como himnos, mientras el de la mexicana se ahogaba en el torbellino, su esfuerzo, un sacrificio invisible para los ojos del mundo. Al encarar la primera curva, la fuerza centrífuga la empujaba, exigiendo un esfuerzo extra, una contorsión de su cuerpo para mantener la línea. La jamaiquina, con una técnica depurada por años de entrenamiento de élite, trazaba la curva con una elegancia que desafiaba las leyes de la física, casi sin perder velocidad. La mexicana, en cambio, sentía la tensión en la cadera, el esfuerzo de sus oblicuos para no desviarse, cada músculo vibrando al borde del desgarro. El aliento, ya un jadeo rítmico, le quemaba el pecho con un ardor metálico, y el eco de las palabras arrogantes resonaba, una daga helada que se clavaba más profundo con cada metro que la separaba de la líder. La mitad de la carrera era ya una realidad brutal. El dolor, antes una amenaza, se había convertido en un compañero constante, un inquilino permanente en cada fibra de su ser. Sus pulmones, dos fuelles maltrechos, bombeaban aire con desesperación. La sangre rugía en sus oídos, ahogando el clamor de la tribuna. La jamaiquina, con una zancada que parecía alimentarse del éter, mantenía su ventaja con una soltura que desmoralizaba. Su rostro imperturbable, ajeno al infierno que se desataba en los carriles traseros. Para nuestra atleta, el tartán se había transformado en un potro de tortura, cada pisada un desafío a la voluntad, cada respiro un grito ahogado contra la inminencia de la derrota. El aire denso del estadio, cargado con el sudor ajeno y el olor acre del tartán, le invadía los sentidos, mezclándose con el sabor metálico de la sangre en su boca. Podía escuchar el jadeo potente y controlado de las corredoras de cabeza, un recordatorio constante de su superioridad, un latigazo sónico que la empujaba más profundo en su agonía. Su visión se había vuelto un túnel, los colores del estadio distorsionados, el mundo exterior una mancha borrosa de luces y sombras. El desprecio, palpable en la indiferencia de las miradas ajenas, se sentía como un peso plúmbeo sobre sus hombros, amenazando con aplastar la última chispa de resistencia. Las voces de los comentaristas, amplificadas por los altavoces, perforaban la niebla de su agotamiento. Sus palabras, aunque incomprensibles en su totalidad, transmitían un mensaje claro. La jamaiquina era la dueña del momento, la vencedora predestinada. Hablaban de récords, de técnicas depuradas, de una superioridad genética y de una preparación insuperable. Para ellos, la mexicana era solo parte del fondo, una figura que con valentía se mantenía en la contienda, pero sin posibilidades reales. El juicio global, tan frío y contundente como el acero, la relegaba a un papel secundario, a la digna pero inevitable derrota, sin reconocer el volcán de furia y orgullo que ardía en su pecho. En un microsegundo, casi imperceptible, la jamaiquina, al rebasarla definitivamente en su camino hacia el liderato absoluto, lanzó una mirada rápida, un destello fugaz que para nuestra atleta no fue de reconocimiento, sino de fría superioridad. Fue un gesto casi inconsciente, pero para la mexicana se sintió como un latigazo, un recordatorio visual de la arrogancia de esas palabras resonando en su mente. El viento que levantó a su paso, una
ráfaga de aire caliente y ajeno se llevó consigo la última sombra de duda. Aquel desdén no la quebró. Lo transformó en un combustible hirviente, una rabia silenciosa que le quemaba las entrañas y le daba un nuevo propósito. Su cuerpo, al límite de la resistencia, amenazaba con la claudicación. Las pantorrillas, duras como rocas, se quejaban con punzadas agudas. Sus cuádriceps ardían con el fuego de 1000 infiernos. Cada articulación, cada tendón, gritaba piedad, exigiendo un alto, un respiro que el honor de su tierra no le permitía conceder. La respiración era un estertor, un bramido animal que se escapaba de su pecho, pero la mente, forjada en la adversidad del altiplano, se negaba a doblegarse. Era un combate brutal entre la carne que cedía y el espíritu que se aferraba, con una tenacidad que solo nace de la sangre y la tierra mexicana. En la vorágine del dolor y el agotamiento, un eco gélido de las madrugadas en la sierra oaxaqueña le recordó su verdadera fragua. El aire enrarecido de la altitud, el raspado de los pinos contra su piel, el tacto áspero de la tierra bajo sus pies descalzos. Todo ello regresó, infundiendo una extraña familiaridad al tormento actual. Este dolor no era ajeno, era un viejo conocido, un maestro severo que le había enseñado a empujar, a persistir cuando el cuerpo gritaba basta. Las lágrimas se mezclaron con el sudor salado, un tributo silencioso a su origen, una reconexión con la fuerza ancestral que corría por sus venas, negándose a ser derrotada. La extenuación era absoluta, un manto pesado que cubría cada centímetro de su ser, pero en lo más profundo de su corazón, donde el espíritu de su estirpe latía con la furia de un tambor prehispánico, una chispa, antes diminuta, ahora rugía con la fuerza de un volcán. La humillación de las palabras de la jamaiquina, el desprecio de las miradas foráneas, la indiferencia de los expertos, todo se condensaba en un solo punto de ebullición. El mundo exterior aún la ignoraba, pero dentro de ella la batalla había cambiado de tono. Ya no se trataba de aguantar, se trataba de luchar, de arrancar cada metro, cada milésima, con la garra inquebrantable de una nación que se niega a ser vencida. El aliento, un bramido ahogado, se transformó en un motor. No era el miedo a la derrota lo que la empujaba, sino la esperanza cruda y visceral de ver el brillo en los ojos de su madre, de saber que el sacrificio de su padre en el campo no sería en vano. Cada latido de su corazón, un tambor de guerra, resonaba con la promesa que se había hecho, que el hambre no volvería a sentarse a la mesa de su familia. El ácido láctico quemaba como el infierno, pero la visión de sus hermanos pequeños, con sus rostros tiznados por el sol y la esperanza, le inyectaba una furia que iba más allá del dolor físico. Este tartán no era solo una pista, era un campo de batalla donde se jugaba el pan de cada día, la dignidad de los suyos. El olor a goma quemada y sudor ajeno se volvió el aroma de la oportunidad, de la última bala en un cargador gastado. El sudor, que ahora le escurría por la frente y se mezclaba con el polvo, no era solo agua y sales, era el sudor de su pueblo, de las manos curtidas de los campesinos, del esfuerzo colectivo que la había traído hasta aquí. Las palabras de la jamaiquina, ese alarde de superioridad, no eran un ataque personal, sino una afrenta a la estirpe, a la sangre que corría por sus venas, forjada en milenios de resistencia. Sentía el peso invisible de las miradas de su comunidad, no como una carga, sino como un escudo de obsidiana. La tierra del altiplano, que la había visto nacer y correr descalza, le infundía una fuerza telúrica, una conexión inquebrantable que le permitía ignorar el punzante dolor de sus muslos. Era el honor de México lo que la impulsaba, el clamor silencioso de una nación que se niega a ser humillada. Esa mirada, ese destello de desprecio en los ojos de la jamaiquina, se grabó a fuego en su alma, más hiriente que cualquier calambre, más profundo que la agonía pulmonar. Jamás perderé con una mexicana. La frase se repetía en su mente, un latigazo gélido que encendía un volcán de furia contenida.
El sabor metálico de la sangre en su boca, un presagio de la batalla, se mezclaba con el aliento amargo de la humillación. Pero esa amargura, en lugar de doblegarla, la transformó en un elixir de desafío. Cada pisada en el tartán, cada contracción muscular, era una respuesta visceral a esa arrogancia. Era el momento de demostrar que el corazón del mestizo, nutrido por la tierra y el sol, podía más que la fría precisión de los laboratorios y el oro de los patrocinadores. La pista vibraba bajo el estruendo de su voluntad inquebrantable. Cerró los ojos por un instante, un parpadeo microscópico en la vorágine de la velocidad, y vio el rostro de su abuela, arrugado por el tiempo y el trabajo, pero con una sonrisa que era un faro de esperanza. Recordó sus manos, nudosas y fuertes, que le sobaban las piernas después de cada carrera en el monte, murmurando rezos ancestrales que le infundían coraje. El dolor en sus rodillas, que ahora gritaba piedad, se transformó en la fuerza de esas manos, en la fe inquebrantable de una mujer que le enseñó que la vida era una carrera de resistencia. Por ella, por la memoria de los que vinieron antes y de los que vendrían después. Cada zancada era un acto de amor y de rebeldía. No había espacio para ceder, no había tiempo para el lamento, solo la furia de su estirpe contra el olvido. El cuerpo, una máquina de carne y hueso al borde del colapso, respondía a una orden que no venía del cerebro, sino de las profundidades de su espíritu. Arranca cada metro, se dijo, cada palabra un martillo forjando acero. Sus muslos, que parecían desgarrarse con cada impulso, encontraron una reserva oculta, un pozo de energía ancestral que se negaba a secarse. El tartán, antes un potro de tortura, se sentía ahora como la tierra fértil que la impulsaba, un eco del suelo que la vio forjarse. El aire denso del estadio, que antes la ahogaba, ahora se convertía en el aliento de sus ancestros, llenando sus pulmones con la fuerza de un volcán dormido. No era velocidad lo que buscaba, sino la extracción brutal de cada ápice de su ser, una última ofrenda de sudor y sangre. Para ella, la derrota no era solo perder una medalla, era fallarle a cada mirada de esperanza, a cada sacrificio silencioso de su gente. Era permitir que la arrogancia extranjera pisoteara el honor de su bandera, de su identidad. El clamor de la multitud, que antes le parecía un juicio, ahora se transformaba en el eco lejano de su pueblo, un coro que le exigía no rendirse, que le recordaba el pacto sagrado que tenía con su tierra. El peso de esas expectativas no era una carga que la hundiera, sino un propulsor, una fuerza gravitatoria que la mantenía aferrada a la lucha. Cada fibra de su ser gritaba, pero su alma, templada en la adversidad, susurraba una sola palabra: México. El final de la recta se acercaba, no como un límite, sino como el umbral de su verdadero destino. En ese instante final, cuando el cuerpo exigía la rendición, una oleada de furia y orgullo le inundó las entrañas. La sangre le hervía en las venas, un río incandescente que avivaba cada músculo. El tartán vibraba bajo sus pies, un lienzo de batalla donde el corazón mexicano se negaba a ser silenciado. Su visión, antes borrosa, se fijó en la línea de meta, no como el final de la tortura, sino como el altar donde depositaría su última gota de sudor, su último aliento. Ya no era una carrera contra el tiempo o contra las rivales. Era una declaración, un grito mudo que resonaría más allá del estadio, más allá de las fronteras. Un desafío a la lógica, a los pronósticos, a la arrogancia. Era la manifestación pura de la garra, la esencia inquebrantable de una nación que jamás se doblega. Y en ese torbellino de agonía y desafío, la verdad de su preparación comenzó a revelarse, lenta pero implacable. El aire del altiplano, que a sus rivales foráneas les provocaba náuseas y mareos, era para ella el aliento de la vida, el forjador de sus pulmones. Cada madrugada gélida, cada carrera sobre la tierra escasa de oxígeno, había esculpido un sistema respiratorio que desafiaba la lógica médica. Sus pulmones, ahora convertidos en fuelles de acero,
no solo procesaban el aire, lo devoraban, extrayendo hasta la última molécula de vida, bombardeando su sangre con una eficiencia brutal que ninguna máquina de entrenamiento, por sofisticada que fuera, podía replicar. Era la ventaja silenciosa del origen, la herencia de una tierra que te enseña a respirar con furia, a sobrevivir con cada bocanada. La terquedad del mestizaje, esa mezcla indomable de sangres y culturas que corre por sus venas, era su arma secreta. No era solo la fuerza física, era una resiliencia ancestral, una negativa rotunda a doblegarse ante cualquier adversidad. Sus ancestros, que habían resistido invasiones y hambrunas, le habían legado un espíritu que no comprendía la derrota, una garra que se aferraba a la vida con la tenacidad de la obsidiana. Mientras las favoritas, criadas en la comodidad de la opulencia, podían ceder ante el dolor, para ella el sufrimiento era un viejo conocido, un maestro severo que la había curtido. Era la furia contenida de 1000 batallas libradas en la sierra, una voluntad de hierro forjada en el crisol de la historia de México. Sus músculos, que ahora gemían bajo la tensión extrema, no habían sido moldeados por las frías y precisas máquinas de gimnasio. Su fuerza provenía de levantar cubetas de agua para la casa, de acarrear leña por senderos escarpados, de trabajar la tierra con las manos desnudas bajo el sol inclemente. Cada fibra de su ser era un testimonio de un entrenamiento funcional, brutal y orgánico, que había desarrollado una resistencia y una potencia explosiva que los sofisticados programas de sus rivales apenas podían simular. Sus tobillos, curtidos por miles de kilómetros sobre piedras y terrenos irregulares, poseían una estabilidad y una capacidad de respuesta que le permitían arrancar una fracción de segundo, un microsegundo de ventaja en cada pisada agónica. Los expertos foráneos, con sus tablas y estadísticas, ignoraban la existencia de ciertos grupos musculares que ella había desarrollado por necesidad. Su core, forjado por el equilibrio precario en el monte y el trabajo manual, era un ancla inquebrantable que le permitía mantener la postura y la eficiencia en el momento de mayor fatiga. Sus pies, callosos y flexibles, no solo amortiguaban, impulsaban con una fuerza primaria, casi salvaje, que venía de una conexión íntima con la tierra. Mientras otros competían con la técnica aprendida, ella corría con la memoria de su cuerpo, con la sabiduría visceral de una criatura nacida para el esfuerzo, para desafiar la gravedad con cada zancada. Y ahí, en el abismo de su agotamiento, se activó una reserva que ningún laboratorio podía medir, ningún algoritmo podía predecir. Era la energía de su pueblo, la fe inquebrantable de su madre, el sudor de su padre en la milpa, la promesa de un futuro mejor para sus hermanos. No era solo glucógeno, era la sangre que le hervía, el fuego sagrado de sus ancestros, una furia telúrica que le inyectaba una fuerza sobrehumana, mientras el cuerpo de sus rivales, entrenado para la perfección, comenzaba su inevitable declive. El suyo, forjado en la escasez y la adversidad, encontró un pozo insondable de voluntad, una fuente de poder que solo se manifestaba cuando todo lo demás fallaba. Su umbral del dolor, calibrado en la soledad de la sierra sin acceso a médicos ni masajistas, era inconmensurable. Las punzadas agudas en sus muslos, el ardor lacerante en sus pulmones, la visión borrosa por el ácido láctico, todo era un eco tenue de batallas más grandes libradas en silencio. Su sistema nervioso, habituado a operar bajo condiciones extremas y privaciones constantes, no se doblegaba ante la señal de alerta. Donde otros veían el límite, ella veía un recordatorio de que podía empujar más allá, que el cuerpo era solo un vehículo para una voluntad indomable. Cada fibra de su ser, cada músculo vibrando al borde del desgarro, era un testimonio de una resistencia forjada en el fuego.
esta aparente imperfección en su ritmo, esta falta de consistencia que los comentaristas foráneos tanto criticaban en las primeras vueltas, era en realidad una estrategia de supervivencia, una intuición ancestral. No había quemado todos sus cartuchos al principio, como las máquinas de precisión. Había dosificado su furia, guardado una chispa, un último aliento para el momento preciso, para la recta final, donde la voluntad se impone a la técnica. Era el arte de la resistencia, la sabiduría de quien ha aprendido a vivir con poco y a darlo, el todo cuando más importa. Y ahora, con la meta a la vista, esa chispa latente estaba a punto de convertirse en un infierno de velocidad y orgullo, un grito silencioso que desafiaría toda lógica. El rugido de la multitud, un muro de sonido que golpea el pecho, ahoga el propio aliento. El olor químico del tartán se mezcla con el sudor ajeno, quemando las fosas nasales con una intensidad brutal. Adelante, la silueta imponente de la jamaiquina, un rayo de neón que devora la pista, inalcanzable, dominante, ya coronada por la mirada de los jueces. Nuestra mexicana, una sombra apenas en el carril exterior, perdida en la vorágine de la velocidad, irrelevante ante los ojos del mundo. Sus pulmones, un fuelle castigado, cada inhalación un suplicio, cada exhalación un lamento ahogado. El ácido láctico, un incendio subterráneo, devora los muslos, pero el corazón late con la furia ancestral de un guerrero mexica. Demasiado tarde, la pregunta se ahoga en el estruendo. El tiempo se estira, cada centímetro, un abismo de agonía. No hay escapatoria. La tierra del altiplano, que forjó su aliento y su espíritu, ahora se siente lejana, un eco tenue en este infierno de velocidad y asfalto. Los músculos de las pantorrillas, duros como piedra ancestral, amenazan con desgarrarse con cada zancada forzada. El sudor, un río salado que ciega los ojos, se mezcla con el polvo fino que levanta el vendaval de las potencias mundiales. La jamaiquina, un prodigio de la genética y el financiamiento, millonario, avanza con una fluidez que parece desafiar la física, una máquina de precisión fría, observada por los comentaristas foráneos que ya dictaron sentencia. Nuestra guerrera, apenas un fantasma en el carril 7, su rostro una máscara de esfuerzo puro, el gesto de la derrota ya grabado en la mente de la audiencia, irrelevante, insignificante, un mero telón de fondo para el triunfo extranjero. La silueta de la jamaiquina se agiganta, imponente y casi burlona, llenando el campo visual de nuestra atleta. Un parpadeo en la periferia y su ventaja se amplía, un abismo insalvable que se abre con cada metro de esta recta final. El desprecio no necesita palabras, se siente en el aire denso, en el eco de los pronósticos rotundos, en la frialdad de las miradas de los equipos rivales que ya celebran mentalmente la victoria de su favorita, la que viene de cunas de oro. El olor a goma quemada, a esfuerzo ajeno y a una derrota inminente impregna cada poro del ambiente. Pero en lo más profundo de su ser, donde habita el espíritu indomable de su estirpe, una chispa, pequeña pero feroz, se niega a extinguirse. Es la furia contenida de una nación que ha aprendido a luchar contra todo, incluso contra el tiempo. El recuerdo de aquellas palabras arrogantes, jamás perderé con una mexicana, resuena como un latigazo en su mente, más doloroso que el ardor en sus pulmones, más profundo que la punzada en sus rodillas. Cada fibra de su ser grita, implora un respiro, pero el honor de su tierra, de su gente, es un peso más grande que el plomo en sus piernas, que la agonía en sus brazos. La pista se vuelve un túnel sin fin, las luces del estadio se distorsionan en halos borrosos, el mundo exterior se disuelve. ¿Qué importa el dolor, la humillación anticipada, si se puede arrancar una milésima de segundo más? La garra, esa fuerza inexplicable que nace
nace del corazón y la sangre mestiza empuja contra la resignación. Aunque todo parezca perdido, aunque el tiempo se haya agotado, el espíritu de México se niega a caer sin pelear hasta el último aliento. Los cronistas de las cadenas globales, con su acento impecable y sus gráficos infalibles, ya habían dictado sentencia. La jamaiquina, con un historial de récords que brillaba como oro puro, ostentaba los mejores tiempos del año, una consistencia férrea que la colocaba en el podio virtual antes siquiera de que el disparo de salida se disipara en el aire. Sus estadísticas eran un muro impenetrable, 0 derrotas en las últimas 20 competencias, un promedio de velocidad que humillaba a cualquier contendiente. Nuestra mexicana, en contraste, era una cifra menor, un nombre apenas pronunciado en los recuentos, su mejor marca personal, un suspiro de esperanza comparado con la perfección robótica de su rival. Para ellos era un mero trámite, una confirmación de la jerarquía mundial, no una competencia real. Las pantallas gigantes del estadio, con una precisión cruel, proyectaban el currículum impecable de la favorita, un desfile de patrocinios millonarios, entrenadores de élite y laboratorios de biomecánica. Su figura, esbelta y poderosa, era el resultado de una inversión de recursos que a nuestra atleta le habría parecido un sueño inalcanzable, una fantasía de otro universo. Mientras la jamaiquina se forjaba en complejos deportivos de vanguardia, con dietas diseñadas por nutriólogos de renombre y masajistas personales, la mexicana había pulido su técnica en pistas de tierra, bajo el sol implacable del altiplano, con el eco de las palabras de aliento de su familia como único capital. El contraste era brutal, la narrativa ya escrita por los poderes fácticos del deporte. Los expertos europeos, con sus gafas de montura fina y sus aires de superioridad intelectual, analizaban cada movimiento de la jamaiquina en cámara lenta, alabando su técnica depurada, su explosividad innata, su zancada perfecta. Su discurso era unánime. La fuerza bruta y el corazón, aunque encomiables, jamás podrían doblegar la precisión científica y la preparación milimétrica. Desestimaban la garra, el espíritu inquebrantable, como meras anécdotas folclóricas, incapaces de alterar el resultado que las matemáticas y la genética ya habían pronosticado. Para ellos, la mexicana era una competidora valiente, sí, pero condenada a la periferia, a la derrota digna, nunca a la gloria. El clamor de la multitud, aunque vibrante, estaba polarizado. Las secciones reservadas para las delegaciones extranjeras ya vibraban con una anticipación que rozaba la arrogancia, sus banderas ondeando con la seguridad de un triunfo inminente. Los fotógrafos, con sus lentes de teleobjetivo apuntando al carril central, apenas volteaban a ver la silueta de la mexicana, ya descartada de la narrativa principal. El aire se cargaba con la expectativa de la coronación de la favorita, un ritual preestablecido donde nuestra guerrera era apenas un adorno marginal, un personaje secundario en la historia de la victoria ajena. Era un juicio silencioso, un veredicto colectivo que pesaba más que el plomo en las piernas. A pesar de la avalancha de números, pronósticos y desprecio tácito, la mexicana sentía el gélido aliento de este juicio global. Cada centímetro que la separaba de la jamaiquina era un recordatorio de las voces que la habían condenado desde antes de pisar el tartán. El ardor en sus pulmones era apenas una brasa comparada con el fuego de la indignación que le quemaba el alma. La humillación no era solo personal, era la de una nación entera, la de su gente que, desde la lejanía, esperaba un milagro. Su cuerpo, al borde del colapso, se negaba a doblegarse ante la lógica aplastante de los números y la arrogancia de los poderosos. El aire que ahora le sofocaba los pulmones en este coliseo global no era nada comparado con la densidad helada de las madrugadas en la sierra oaxaqueña, donde cada bocanada era un desafío, un raspado gélido en la garganta. Ahí,
entre los pinos que se alzaban como centinelas milenarios, y la tierra rojiza que se aferraba a sus tobillos forjó su zancada. No había pistas sintéticas de última generación, ni cronómetros digitales que midieran cada centésima con precisión quirúrgica. Solo el sol inclemente que la despellejaba la espalda, el polvo que se le metía hasta los huesos y el reloj invisible de su propio pulso, marcando un ritmo ancestral. Era la fragua de la adversidad, el crisol donde se templó su espíritu, lejos del brillo artificial de los estadios. Sus músculos, que ahora ardían con el fuego del ácido láctico, no conocieron los sofisticados aparatos de gimnasio ni las piscinas de crioterapia. Su gimnasio era la montaña, sus pesas, los troncos caídos y las piedras que acarreaba para ayudar en la milpa. El dolor para ella no era una anomalía a tratar con masajes especializados, sino un compañero constante, un maestro severo que le enseñó los límites y cómo empujarlos más allá. Sus pies, curtidos y callosos, eran el testimonio silencioso de miles de kilómetros recorridos descalza o con guaraches viejos, sobre terrenos irregulares que habrían destrozado los delicados arcos de sus rivales europeas. Cada fibra de su cuerpo era una cicatriz, un mapa de batallas ganadas en la soledad del altiplano. La escasez, esa sombra perpetua que acechaba en cada rincón de su vida, fue su entrenadora más implacable. Mientras sus adversarias lucían calzado deportivo de carbono con tecnologías que prometían milagros de velocidad, ella corría con zapatillas remendadas, cuya suela ya no ofrecía más que el recuerdo de su agarre original. Su dieta, lejos de ser un compendio nutricional diseñado por expertos, consistía en frijoles, tortillas y el ocasional huevo, la energía pura y sencilla de la tierra que la vio nacer. No había suplementos ni vitaminas importadas, solo la fuerza bruta de la voluntad y la fe inquebrantable de su abuela, que le preparaba atole de maíz para darle aliento antes de cada amanecer. No corría solo por el metal que esperaba en el podio, ni por la gloria efímera de un récord personal. En cada pisada llevaba el peso invisible, pero poderoso, de las esperanzas de su pueblo, de su familia, de cada niño en la sierra que la veía como un faro de que lo imposible no existía. Recordaba las miradas llenas de orgullo de sus padres, los sacrificios de sus hermanos que trabajaban el doble para que ella tuviera un par de tenis más o menos decente. Su carrera no era una elección individual, sino un pacto sagrado con su comunidad, una promesa muda de llevar un pedazo de su tierra y su espíritu a donde nadie más creía que podía llegar. Los expertos foráneos, desde sus cómodas butacas en los congresos deportivos, analizaban con desdén sus métodos de entrenamiento, tildándolos de primitivos o poco científicos. Se reían de sus largas carreras en la montaña, de su insistencia en el trabajo de fuerza con el propio cuerpo, sin máquinas. Para ellos, la altitud era un factor de aclimatación, no una forja de resistencia pulmonar. Su técnica, pulida por la necesidad y la intuición, era vista como imperfecta, carente de la elegancia y la eficiencia que solo la biomecánica de vanguardia podía ofrecer. Desconocían que cada zancada en la tierra volcánica era una lección de resiliencia, una danza con la gravedad que ninguna pantalla táctil podría jamás simular. La indiferencia y a menudo el desprecio tácito que recibía de la élite deportiva global no la quebró, la forjó. Cada vez que su nombre era omitido en las listas de favoritas, cada vez que la cámara pasaba de largo para enfocarse en la brillantez de sus rivales, una chispa se encendía más profundo en su interior. Aprendió a canalizar esa frustración, ese ardor de ser invisible, en una furia silenciosa que se convertía en combustible. Su fortaleza mental no provenía de psicólogos deportivos ni de sesiones de meditación guiada, sino de la constante lucha por ser reconocida, por demostrar que el corazón y la garra mexicana podían más
que cualquier presupuesto o laboratorio de alto rendimiento. Fue en una de esas noches, bajo el manto estrellado del altiplano, que comprendió la magnitud del abismo que la separaba de la opulencia de sus rivales. Vio un documental sobre el entrenamiento de la jamaiquina, sus pistas climatizadas, sus equipos de nutricionistas, el brillo de sus medallas, y en lugar de sentir desesperanza, una determinación férrea se anidó en su alma. No era solo ella contra el cronómetro, era la historia de su tierra, de su gente, contra la maquinaria perfecta del primer mundo. Esa noche juró que aunque su cuerpo se partiera en 1000 pedazos, su espíritu no se doblegaría. Correría por cada uno de los suyos, por la dignidad de México, hasta que el último aliento se le escapara. El disparo, un estruendo brutal, laceró el aire y el silencio tenso que precedía la contienda. Nuestra mexicana, con un arranque forjado en la escasez, no poseía la explosividad de la jamaiquina, cuya figura se proyectó como un relámpago, devorando los primeros metros con una fluidez casi insultante. El olor a pólvora quemada se mezclaba con el aliento gélido que raspaba su garganta. Cada inhalación, un desafío, cada exhalación, un suspiro contenido. Los músculos de sus pantorrillas, duros como obsidiana, respondían con una lealtad férrea, pero la distancia con las favoritas ya se percibía como un abismo insalvable. El tartán vibraba bajo sus pies, un lienzo de velocidad, donde ella, de momento, era solo una mancha difusa en la periferia de la gloria ajena. Los primeros 100 metros se extendieron como una eternidad, un martirio de velocidad y potencia que la separaba más y más de la vanguardia. La jamaiquina, una flecha oscura e impecable, abría una brecha con una facilidad que helaba la sangre. Su zancada, un metrónomo perfecto, cada fibra de su cuerpo, una máquina de precisión suiza. Para nuestra guerrera, el ácido láctico ya comenzaba su asedio, un fuego insidioso que le trepaba por los muslos, amenazando con paralizarla. Los gritos de la multitud se enfocaban en las líderes, sus nombres coreados como himnos, mientras el de la mexicana se ahogaba en el torbellino, su esfuerzo, un sacrificio invisible para los ojos del mundo. Al encarar la primera curva, la fuerza centrífuga la empujaba, exigiendo un esfuerzo extra, una contorsión de su cuerpo para mantener la línea. La jamaiquina, con una técnica depurada por años de entrenamiento de élite, trazaba la curva con una elegancia que desafiaba las leyes de la física, casi sin perder velocidad. La mexicana, en cambio, sentía la tensión en la cadera, el esfuerzo de sus oblicuos para no desviarse, cada músculo vibrando al borde del desgarro. El aliento, ya un jadeo rítmico, le quemaba el pecho con un ardor metálico, y el eco de las palabras arrogantes resonaba, una daga helada que se clavaba más profundo con cada metro que la separaba de la líder. La mitad de la carrera era ya una realidad brutal. El dolor, antes una amenaza, se había convertido en un compañero constante, un inquilino permanente en cada fibra de su ser. Sus pulmones, dos fuelles maltrechos, bombeaban aire con desesperación. La sangre rugía en sus oídos, ahogando el clamor de la tribuna. La jamaiquina, con una zancada que parecía alimentarse del éter, mantenía su ventaja con una soltura que desmoralizaba. Su rostro imperturbable, ajeno al infierno que se desataba en los carriles traseros. Para nuestra atleta, el tartán se había transformado en un potro de tortura. Cada pisada un desafío a la voluntad, cada respiro un grito ahogado contra la inminencia de la derrota. El aire denso del estadio, cargado con el sudor ajeno y el olor acre del tartán, le invadía los sentidos. Mezclándose con el sabor metálico de la sangre en su boca, podía escuchar el jadeo potente y controlado de las corredoras de cabeza, un recordatorio constante de su superioridad, un latigazo sónico que la empujaba
empujaba más profundo en su agonía. Su visión se había vuelto un túnel, los colores del estadio distorsionados, el mundo exterior una mancha borrosa de luces y sombras. El desprecio, palpable en la indiferencia de las miradas ajenas, se sentía como un peso plúmbeo sobre sus hombros, amenazando con aplastar la última chispa de resistencia. Las voces de los comentaristas, amplificadas por los altavoces, perforaban la niebla de su agotamiento. Sus palabras, aunque incomprensibles en su totalidad, transmitían un mensaje claro. La jamaiquina era la dueña del momento, la vencedora predestinada. Hablaban de récords, de técnicas depuradas, de una superioridad genética y de una preparación insuperable. Para ellos, la mexicana era solo parte del fondo, una figura que con valentía se mantenía en la contienda, pero sin posibilidades reales. El juicio global, tan frío y contundente como el acero, la relegaba a un papel secundario, a la digna pero inevitable derrota, sin reconocer el volcán de furia y orgullo que ardía en su pecho. En un microsegundo, casi imperceptible, la jamaiquina, al rebasarla definitivamente en su camino hacia el liderato absoluto, lanzó una mirada rápida, un destello fugaz que para nuestra atleta no fue de reconocimiento, sino de fría superioridad. Fue un gesto casi inconsciente, pero para la mexicana se sintió como un latigazo, un recordatorio visual de la arrogancia de esas palabras resonando en su mente. El viento que levantó a su paso, una ráfaga de aire caliente y ajeno, se llevó consigo la última sombra de duda. Aquel desdén no las quebró, lo transformó en un combustible hirviente, una rabia silenciosa que le quemaba las entrañas y le daba un nuevo propósito. Su cuerpo, al límite de la resistencia, amenazaba con la claudicación. Las pantorrillas, duras como rocas, se quejaban con punzadas agudas, sus cuádriceps ardían con el fuego de 1000 infiernos. Cada articulación, cada tendón, gritaba piedad, exigiendo un alto, un respiro que el honor de su tierra no le permitía conceder. La respiración era un estertor, un bramido, animal que se escapaba de su pecho, pero la mente, forjada en la adversidad del altiplano, se negaba a doblegarse. Era un combate brutal entre la carne que cedía y el espíritu que se aferraba, con una tenacidad que solo nace de la sangre y la tierra mexicana. En la vorágine del dolor y el agotamiento, un eco gélido de las madrugadas en la sierra oaxaqueña le recordó su verdadera fragua. El aire enrarecido de la altitud, el raspado de los pinos contra su piel, el tacto áspero de la tierra bajo sus pies descalzos. Todo ello regresó, infundiendo una extraña familiaridad al tormento actual. Este dolor no era ajeno, era un viejo conocido, un maestro severo que le había enseñado a empujar, a persistir cuando el cuerpo gritaba basta. Las lágrimas se mezclaron con el sudor salado, un tributo silencioso a su origen, una reconexión con la fuerza ancestral que corría por sus venas, negándose a ser derrotada. La extenuación era absoluta, un manto pesado que cubría cada centímetro de su ser, pero en lo más profundo de su corazón, donde el espíritu de su estirpe latía con la furia de un tambor prehispánico, una chispa, antes diminuta, ahora rugía con la fuerza de un volcán. La humillación de las palabras de la jamaiquina, el desprecio de las miradas foráneas, la indiferencia de los expertos, todo se condensaba en un solo punto de ebullición. El mundo exterior aún la ignoraba, pero dentro de ella la batalla había cambiado de tono. Ya no se trataba de aguantar, se trataba de luchar, de arrancar cada metro, cada milésima, con la garra inquebrantable de una nación que se niega a ser vencida. El aliento, un bramido ahogado, se transformó en un motor. No era el miedo a la derrota lo que la empujaba, sino la esperanza cruda y visceral de ver el brillo en los ojos de su madre, de saber que el sacrificio de su padre en el campo no sería en vano. Cada latido de su corazón, un tambor de guerra, resonaba con la promesa que se había hecho, que el hambre no volvería a sentarse a la mesa de su familia. El ácido láctico quemaba como el infierno, pero
la visión de sus hermanos pequeños, con sus rostros tiznados por el sol y la esperanza, le inyectaba una furia que iba más allá del dolor físico. Este tartán no era solo una pista, era un campo de batalla donde se jugaba el pan de cada día, la dignidad de los suyos. El olor a goma quemada y sudor ajeno se volvió el aroma de la oportunidad, de la última bala en un cargador gastado. El sudor, que ahora le escurría por la frente y se mezclaba con el polvo, no era solo agua y sales, era el sudor de su pueblo, de las manos curtidas de los campesinos, del esfuerzo colectivo que la había traído hasta aquí. Las palabras de la jamaiquina, ese alarde de superioridad, no eran un ataque personal, sino una afrenta a la estirpe, a la sangre que corría por sus venas, forjada en milenios de resistencia. Sentía el peso invisible de las miradas de su comunidad, no como una carga, sino como un escudo de obsidiana. La tierra del altiplano, que la había visto nacer y correr descalza, le infundía una fuerza telúrica, una conexión inquebrantable que le permitía ignorar el punzante dolor de sus muslos. Era el honor de México lo que la impulsaba, el clamor silencioso de una nación que se niega a ser humillada. Esa mirada, ese destello de desprecio en los ojos de la jamaiquina, se grabó a fuego en su alma, más hiriente que cualquier calambre, más profundo que la agonía pulmonar. Jamás perderé con una mexicana. La frase se repetía en 1960. Su mente, un latigazo gélido que encendía un volcán de furia contenida. El sabor metálico de la sangre en su boca, un presagio de la batalla, se mezclaba con el aliento amargo de la humillación. Pero esa amargura, en lugar de doblegarla, la transformó en un elixir de desafío. Cada pisada en el tartán, cada contracción muscular, era una respuesta visceral a esa arrogancia. Era el momento de demostrar que el corazón del mestizo, nutrido por la tierra y el sol, podía más que la fría precisión de los laboratorios y el oro de los patrocinadores. La pista vibraba bajo el estruendo de su voluntad inquebrantable. Cerró los ojos por un instante, un parpadeo microscópico en la vorágine de la velocidad, y vio el rostro de su abuela, arrugado por el tiempo y el trabajo, pero con una sonrisa que era un faro de esperanza. Recordó sus manos, nudosas y fuertes, que le sobaban las piernas después de cada carrera en el monte, murmurando rezos ancestrales que le infundían coraje. El dolor en sus rodillas, que ahora gritaba piedad, se transformó en la fuerza de esas manos, en la fe inquebrantable de una mujer que le enseñó que la vida era una carrera de resistencia. Por ella, por la memoria de los que vinieron antes y de los que vendrían después, cada zancada era un acto de amor y de rebeldía. No había espacio para ceder, no había tiempo para el lamento, solo la furia de su estirpe contra el olvido. El cuerpo, una máquina de carne y hueso al borde del colapso, respondía a una orden que no venía del cerebro, sino de las profundidades de su espíritu. Arranca cada metro, se dijo, cada palabra un martillo forjando acero. Sus muslos, que parecían desgarrarse con cada impulso, encontraron una reserva oculta, un pozo de energía ancestral que se negaba a secarse. El tartán, antes un potro de tortura, se sentía ahora como la tierra fértil que la impulsaba, un eco del suelo que la vio forjarse. El aire denso del estadio, que antes la ahogaba, ahora se convertía en el aliento de sus ancestros, llenando sus pulmones con la fuerza de un volcán dormido. No era velocidad lo que buscaba, sino la extracción brutal de cada ápice de su ser, una última ofrenda de sudor y sangre. Para ella, la derrota no era solo perder una medalla, era fallarle a cada mirada de esperanza, a cada sacrificio silencioso de su gente. Era permitir que la arrogancia extranjera pisoteara el honor de su bandera, de su identidad. El clamor de la multitud, que antes le parecía un juicio, ahora se transformaba en el eco lejano de su pueblo, un coro que le exigía no rendirse, que le recordaba el pacto sagrado que tenía con su tierra. El peso de esas expectativas no era una carga que la hundiera, sino un propulsor, una fuerza gravitatoria que la mantenía aferrada a la lucha. Cada fibra de su ser gritaba, pero su alma, templada en la
cada adversidad susurraba una sola palabra: México. El final de la recta se acercaba, no como un límite, sino como el umbral de su verdadero destino. En ese instante final, cuando el cuerpo exigía la rendición, una oleada de furia y orgullo le inundó las entrañas. La sangre le hervía en las venas, un río incandescente que avivaba cada músculo. El tartán vibraba bajo sus pies, un lienzo de batalla donde el corazón mexicano se negaba a ser silenciado. Su visión, antes borrosa, se fijó en la línea de meta, no como el final de la tortura, sino como el altar donde depositaría su última gota de sudor, su último aliento. Ya no era una carrera contra el tiempo o contra las rivales. Era una declaración, un grito mudo que resonaría más allá del estadio, más allá de las fronteras. Un desafío a la lógica, a los pronósticos, a la arrogancia. Era la manifestación pura de la garra, la esencia inquebrantable de una nación que jamás se doblega. Y en ese torbellino de agonía y desafío, la verdad de su preparación comenzó a revelarse, lenta pero implacable. El aire del altiplano, que a sus rivales foráneas les provocaba náuseas y mareos, era para ella el aliento de la vida, el forjador de sus pulmones. Cada madrugada gélida, cada carrera sobre la tierra escasa de oxígeno, había esculpido un sistema respiratorio que desafiaba la lógica médica. Sus pulmones, ahora convertidos en fuelles de acero, no solo procesaban el aire, lo devoraban, extrayendo hasta la última molécula de vida, bombardeando su sangre con una eficiencia brutal que ninguna máquina de entrenamiento, por sofisticada que fuera, podía replicar. Era la ventaja silenciosa del origen, la herencia de una tierra que te enseña a respirar con furia, a sobrevivir con cada bocanada. La terquedad del mestizaje, esa mezcla indomable de sangres y culturas que corre por sus venas, era su arma secreta. No era solo la fuerza física, era una resiliencia ancestral, una negativa rotunda a doblegarse ante cualquier adversidad. Sus ancestros, que habían resistido invasiones y hambrunas, le habían legado un espíritu que no comprendía la derrota, una garra que se aferraba a la vida con la tenacidad de la obsidiana. Mientras las favoritas, criadas en la comodidad de la opulencia, podían ceder ante el dolor, para ella el sufrimiento era un viejo conocido, un maestro severo que la había curtido hasta los huesos. Y ahora, en esta recta final, donde el aire vibraba con el sudor ajeno y el grito ahogado de la multitud, ese viejo conocido no la paralizaba. Sus pulmones, forjados en el rarificado aire del Popocatépetl, devoraban cada bocanada con una voracidad que desafiaba la lógica. El dolor en sus cuádriceps, un incendio subterráneo que amenazaba con devorarla, era solo un recordatorio de la fuerza ancestral que bullía en sus venas. La jamaiquina, apenas unos metros adelante, seguía siendo una silueta imponente, pero la chispa de su inquebrantable voluntad mexicana había prendido un fuego que iba más allá de la agonía, más allá de la razón. Era la hora de la verdad, la hora de la garra. La jamaiquina, con cada zancada, sentía el peso de las expectativas, el eco de los pronósticos que la daban por vencedora. Su respiración, antes un metrónomo perfecto, ahora mostraba una fisura casi imperceptible, un jadeo que no encajaba con la máquina de precisión que era. El olor acre del tartán, que antes le era familiar, se tornaba sofocante, mezclándose con una punzada de incertidumbre que nunca antes había conocido. En la periferia de su visión, la sombra de la mexicana, que debía haberse desvanecido hace rato, persistía, un espectro tenaz que se negaba a aceptar su destino. Aquella y frase «jamás perderé con una mexicana» ahora rebotaba en su mente, no como una afirmación, sino como una pregunta gélida. Y entonces sucedió. Un rugido primario escapó del pecho de la mexicana, no audible, pero vibrando en cada fibra de su ser. Sus muslos, que hasta hace un instante eran plomo, encontraron una reserva oculta, un torrente de energía que solo la desesperación y el orgullo de la tierra pueden desatar.
Cada pisada fue un martillo, cada zancada un latigazo contra la inercia. El ácido láctico rugía en sus venas, pero ahora era un motor, no un freno. Se aferró al tartán con una ferocidad que solo puede nacer de la escasez, de la lucha por cada migaja, por cada centímetro. Su visión se fijó en la espalda de la jamaiquina, no como un objetivo, sino como la puerta al honor de su estirpe. La jamaiquina sintió la presión. Un escalofrío le recorrió la espalda, no de frío, sino de la cercanía inaudita de aquella sombra mexicana. Su zancada, que por momentos pareció inmaculada, mostró un ligero desajuste, una contracción involuntaria en los músculos de la pantorrilla. El aliento, antes controlado, se descompuso en un ritmo irregular, un presagio de fatiga que sus entrenadores de élite jamás habrían tolerado. El estruendo de la multitud, que antes la ensalzaba, ahora parecía burlarse, mezclándose con un creciente murmullo que no era de admiración, sino de asombro ante lo imposible. El acero de su concentración empezaba a mostrar sus primeras grietas. El miedo a lo desconocido le carcomía las entrañas. La mexicana, con la cabeza gacha, los dientes apretados, invocó la furia de sus ancestros. Cada gota de sudor que le cegaba los ojos era un tributo, cada punzada en sus rodillas, un rezo. Recordó el sol quemando la tierra del altiplano, las manos de su abuela, el sacrificio de su familia. No corría sola, corría con el peso de una nación entera, con la dignidad de un pueblo que se niega a ser subestimado. Su mente, un crisol de dolor y determinación, se negaba a ceder. La línea de meta, aún lejana, ya no era un final, sino el altar donde depositaría su corazón, su alma, su última gota de sangre mexicana. El estadio, antes unánime en su veredicto, comenzó a vibrar con una nueva energía. Los murmullos se transformaron en exclamaciones de asombro. Las cámaras, antes fijas en la jamaiquina, empezaron a voltear, a captar la incredulidad en los rostros de los comentaristas foráneos, quienes tartamudeaban, incapaces de conciliar la realidad con sus pronósticos infalibles. El desprecio tácito se evaporó, reemplazado por una tensión palpable, un reconocimiento a regañadientes de que algo histórico, algo impensable, estaba a punto de ocurrir. El aire se cargó de electricidad, de la expectación cruda de un milagro gestándose en el carril exterior. La jamaiquina, en su burbuja de agotamiento, sintió la invasión. La sombra se había materializado. El jadeo de la mexicana ahora era un aliento caliente en su nuca. El dolor, que antes era manejable, se convirtió en una tortura insoportable. Su cuerpo, una máquina de precisión, comenzaba a fallar, a tambalearse. Las palabras de arrogancia, jamás perderé con una mexicana, ahora la apuñalaban desde dentro, un juicio despiadado de su propia soberbia. Su visión se distorsionó. La línea de meta, antes un faro, ahora era un espejismo inalcanzable. Mientras el mundo a su alrededor se encogía, se desdibujaba en una niebla de pánico y fatiga. La mexicana, con los ojos inyectados en sangre, no veía más que la espalda de su rival, la meta y el honor. Cada músculo, cada tendón se estiraba hasta el límite, en un grito silencioso de desafío. El olor a goma quemada y sudor rancio se mezclaba con el sabor metálico de la sangre en su boca, un elixir amargo que le infundía una furia indomable. Sus zancadas, aunque menos depuradas que las de la jamaiquina, eran más potentes, más viscerales, impulsadas por una garra que ninguna biomecánica, ningún laboratorio podría jamás replicar. El mundo, a su alrededor, era solo ruido, una sinfonía de agonía y promesa, donde ella era la única nota verdadera. El tiempo se detuvo. La jamaiquina, con los ojos desorbitados, sintió cómo el vacío a su lado era llenado por la presencia ineludible de la mexicana. Sus piernas, que antes la llevaban con la ligereza de una gacela, ahora eran pilares de plomo, negándose a responder a la orden de su cerebro. La perfección de su técnica se desvaneció.
reemplazada por una lucha brutal, desesperada, contra un enemigo que no entendía de lujos ni de récords. El pánico se apoderó de ella, una ola gélida que le heló la sangre al ver cómo la distancia, antes insalvable, ahora se reducía a un aliento, a un parpadeo, a la inminencia de la derrota. Y entonces, en un estallido de voluntad pura, la mexicana se emparejó. Un rugido, esta vez audible, brotó de la garganta de la multitud. La jamaiquina, en un microsegundo de asombro y desesperación, giró la cabeza. Sus ojos, antes llenos de fría superioridad, ahora reflejaban un terror primario, la incredulidad ante lo imposible. El viento que levantó el cuerpo de la mexicana al rebasarla no era solo aire, era el aliento de una nación que se levantaba, un huracán de orgullo que barría con los pronósticos y la arrogancia. La pista, antes un símbolo de dominio, ahora era el escenario de una rebelión, de un corazón que se negaba a ser silenciado. La mexicana, ahora por delante, sentía el tartán vibrar bajo sus pies, pero ya no era un potro de tortura, sino una alfombra roja hacia la gloria. El clamor de la multitud, antes un murmullo de juicio, ahora era un estruendo de apoyo, el rugido de México. No miró atrás. No había tiempo para la celebración, solo para la consumación de un juramento, de una promesa. La línea de meta, antes un horizonte lejano, ahora estaba al alcance de sus dedos, de su última zancada, de su último aliento. Era el momento de plantar la bandera, de gritarle al mundo que la garra, el corazón y la sangre del altiplano jamás se doblegarán ante la arrogancia, jamás. La mexicana, con el rostro desfigurado por el esfuerzo sobrehumano, lanzó su cuerpo hacia adelante en una zancada final que pareció rasgar el espacio-tiempo. Sus pulmones, ahora una masa ardiente, bombeaban una última bocanada de aire viciado, mezclado con el sabor metálico de la sangre que le inundaba la garganta. La línea de meta, una delgada cinta blanca, se rompió con un estruendo invisible, una liberación de toda la agonía y el sacrificio acumulados. Cada fibra de su ser gritó, no de dolor, sino de triunfo, de la vindicación de su estirpe, de su tierra. El tartán, que un momento antes había sido su verdugo, ahora la recibía como la heroína que era, una guerrera que había reescrito la historia con la furia de su corazón. En ese microsegundo eterno, el honor de México se alzó victorioso. El cuerpo, al cruzar la meta, se desplomó como un ídolo derribado, una masa de músculos temblorosos y agotados que se rindió al fin, pero no por derrota, sino por la consumación de un milagro. El estruendo del estadio estalló en un rugido primario, un huracán de voces que coreaban «México, México», un bramido que venía de las entrañas de la tierra de cada garganta mexicana que había creído. En contraste, las delegaciones foráneas, antes tan arrogantes, quedaron sumidas en un silencio sepulcral, sus banderas inmóviles, sus rostros transfigurados por la incredulidad. La jamaiquina, apenas unos metros atrás, se detuvo abruptamente, sus ojos desorbitados, su figura de acero ahora una estatua de frustración y derrota, la humillación grabada a fuego en su mirada. Los comentaristas, con sus audífonos aún puestos, balbuceaban, sus palabras pregrabadas sobre la superioridad innata de la jamaiquina desmoronándose en el aire como castillos de arena. Los gráficos en las pantallas gigantes que habían dictado una sentencia de derrota, ahora mostraban un resultado impensable, una victoria que desafiaba toda lógica, toda estadística. La bandera tricolor, antes un adorno marginal, ahora ondeaba con la fuerza de un huracán, la encarnación visible de la garra mexicana que había doblegado la arrogancia extranjera. En ese instante, la mexicana, tendida en el tartán, no solo había ganado una carrera, había reescrito la narrativa, demostrando que el corazón y la sangre del altiplano eran más poderosos que cualquier presupuesto o pronóstico. El silencio que siguió al estruendo no fue un vacío, sino un eco ensordecedor de la verdad. En
Cada rincón de México, desde las metrópolis vibrantes hasta las más recónditas rancherías del altiplano, el aliento contenido se liberó en un grito colectivo de orgullo que resonó más allá de las montañas. Ya no eran las cifras frías o los pronósticos foráneos los que dictaban el valor. Era la garra, la sangre que corre por las venas de un pueblo que se niega a ser menos, lo que había hablado en ese tartán sagrado. La imagen de nuestra guerrera, tendida y exhausta, pero victoriosa, se grabó y fuego en el alma de la nación, una cicatriz gloriosa que sanaría viejas heridas de subestimación. El mundo, que antes la ignoraba, ahora la observaba en un silencio reverente, forzado a reconocer que el espíritu mexicano, cuando se levanta, es una fuerza indomable, capaz de doblegar lo imposible y reescribir cualquier destino impuesto.